87.6 Geto FM. Guku nthi imiekethano, miekethano, imiekethano. Nti ukuuria William Ruto, ni mbi egugweketha? Our nation suffered a tragic air accident. Baria batikumenya beere baria barakuirire mutinone juu ni amwe nau. General Francis Omondi Ogolla, the chief of the Kenya Defence Forces. Ndege iu ikigwa barari na bau kiri o? 11 other gallant military personnel. Ii. Nine who also passed on with him and two survivors. Nandi ta Commander in Chief uriuga atia? I convey my deepest condolences to all families that are grieving. Ii. I also wish quick recovery to the two injured soldiers in this accident. Inaku ngwa ndege iu iragwire? In Sindar area, Keben location, Tot Division in Elgeyo Marakwet County. Antu ba ndeu ibatwire uria kurakari. Mahali ndege ilianguka ni mahali tulikuwa tunafanya kazi, hapa ndio shamba yetu. Kwou iburonere ikigwa? Wakati tulisikia tu sauti ya ndege, si sauti mzuri, tukakaribu toroka kwa hapo, ndio ikaanguka mbele yetu hapo. Bwathithia atia? Tukaamua tukakimbia tukaokoa hiyo watu. Tukaenda, kuna moto huko inalipuka, pum! Karari kamwanki kanini kana iju munene? Ni kubwa sio kidogo. Si wenyewe tulijikaza tung'ang'ane watu watoke. Hata nguo yangu imeungua. Burethire baria barakuire bakari atia? Unasikia tu wanapumua pumua, tukapuliza puliza upepo upepo kama first aid. A baria baronokere ciarera? Mmoja alikuwa na akasema, "Mnisaidie sameni," tukaokoa hiyo. Alikuwa anasimama, alafu askari mmoja alikuwa anasimama pia. Bukubokoa gwakara atia? Jeshi sasa wakaingia wakatufukuza. Vile walishuka tu wakatuambia, "Toka, kila mtu enda." Kindiki na au ba Ogolla barari butituraga gwita nabo na ndege o iu. Nagwe riu Ngai atethia utari ndegene iu nabo. Yes. Gatwire Mwathani nete na mbere gugukaria uu. Bwega ni Ngai na butharime. Amen. Geto FM. Aya, Kawira Mwangaza, ni iriku ingi ukwendaga guturinga nacio? Nandi baabui mucene jungi bwa butajusika. Bweju kajukare. Twe. Ndienda kubuana inya babeta kotini. Ii. Ntatonyere mbee, batite koti. Oo, kiamene kia UDA, uri kuo ukama? Nandi ka ndikuja ntiku. Kurene cia 2027 ndi kiamene kia UDA. Na antu ba Igembe inkwona ntuku iji ibugukaribisha gavana nau mono. Aringire gavana kura turi omukaribisha. Ari. Muringi kisi ate kirambi. Ate kirama, ate bwaloi. Gavana no. Mama. Nandi buriuga atia bwawe? Kawira nwe tuhitu mwake mauta ii. Bugwikira sapota bawe ba Imenti rwa kwina nabo kabaine rwao riu. Andu a Kawira. Kaburi na ana na. Ni uu nandi. Geto FM. Aya, Ruto ni mbi ingi ikubweketha thirikarine? We have a doctor's challenge. Ii, ndagitari ibagomete Gavana Mutahi Kahiga Nyeri, ni atia bukuthithia? The county issued show cause letters to doctors who are still on strike and only three have responded. Ni itagaria ririku nandi bukajukia? We shall move to the summary dismissal of the all doctors who continue to be on strike. Kiama kia mandagitari burira gavana baria bena ithuganio ta riu atia? You can fire all the doctors who are at home. Fire us all. But I must say, that will not change the result. Niki ndagitari bamwe bakugomera mantu ja kaunti ingi na ciao cii sawa? Solidarity forever. Njuki contract ya baria baandiki national government ikuthira ni atia kurakarire? The national government asked, "Do we need these people?" Yes, we need them. And they say, "Can you take them over?" Bwamicokeria atia? Man, how do we take them over? Because you look at the money is involved, resources is supposed to follow functions. Bwauga ibukubenda imbeca cia kubaria buti nacio. We wanted that money provided so that we can be able to take care of that. So if the resources are not available, what do you expect county to do? Ruto, mbeca iji ikauma na? Kenya. We can progressively reduce our wage bill so that we can free more resources. Riggy G gwe msaidizi mkuu wa rais mwire ine kanyirua. Your Excellency, this issue of fake certificates, I think is a quick win for us. Mwire certificate fake ikanyia wage bill atia? If we make a decision to get rid of all the fellows and characters with fake certificates, ii, probably we could knock 10,000 people from the wage bill and recover a billion or two. Ibau bau batonyete ngugine na maratasi fake. Watu wengi wako kwa serikali, makaratasi yao iko dosari. Ira rais ibau bongwa. Wengine magavana, wengine heads of department, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa na wewe hapa. Ruto uriuga atia bwa antu baba? Those should refund us our public money. Niuntu bwai na ibaitaga ngugi bakiriwa. Isn't it equivalent to obtaining by false pretense or something? It is, indi baugaga, "It is what it is," tiga nandi ubere what is. Those who are in government offices with fake certificate, they should leave. Gachagua urira munene waku atia nandi? But Your Excellency, hiyo kibarua ni ngumu. Rais umenye watonga babai guti mariitwa batigwita guku. And I am ready to take the consequences. I am already Zakayo, so there is no problem. I don't mind names. Riu mbere ya bwona mbeca iu burira ndagitari atia? We value the service they give to our nation. Ii. But we must live within our means. Comrades, ria! Comrades, abujubuju! Yes. Aritwa ba medicine mbi nabwi. As medical students, we've also decided to down our brains. Yes. Anene bauga guti na mbeca ndagitari ibariwe within the country means. They are actually promoting the doctrine of penury and destitution. Barimi promote nai. Mocking our doctors to subsist to a budgetary shoestring thinner than a trichome. Ii. While on the other hand, they are hemorrhaging the public purse. Buriona ni hemorrhage ikari bakuthithiria kiondo kia thirikari. A kind of hemorrhage that I can only compare to that of a ruptured aortic aneurysm. Lakini kinya bwi demands iriku iu bwi nacio? Our demands are not the jejune pronouncements of malcontents. Ni mbi? These are the sine qua non, devoid of any pathological dysfunction. Okireni riu, rais ira aritwa baba untu. Unatembea hapo kuongea Ngereza mingi. Wacheni upuzi bana. Umpanjiritie ni uu nandi wa kwende. Wa kwende kabisa. Ningwekethwa. Geto FM.